Donc, azul d aḥmayan fell-awen. Juste kan pour vous rassurer que dans la JSK, je viens de parler avec kra n werbaɛ n JSK, ur d-qqareɣ ismawen-nsen. Donc, tout va bien. Yella yiwen ujewwer qui a été infiltré. Je vous laisse deviner isem-is. Netta i d-yessexlaqen les problèmes. Pourtant, il ne vaut rien du tout dans la JSK. Xas akka, fkan-as lqima, ileɛɛeb, meɛna il n'a aucun rendement. Ussan-agi ad yenz am ikerri, ad iruḥ akkinna. Bon, c'est normal, les joueurs, ils ont besoin d'argent. Donc, msefhamen, ils ont repris les entraînements. Ufan-d win, ufan-d le virus i yellan daxel la JSK, contacté bien sûr par les voyous algérois. Tafeḍ nnan-as: "Ad k-nefk, ad k-nefk, ad k-nefk, ad k-neččar." Wellah ma fkan-ak-id. Wellah ma fkan-ak-id. De toute façon, nekk isem-is ẓriɣ anwa i ixeddmen akka les problèmes i la JSK. Tous les joueurs sont conscients de la crise-agi. Alors que anda nniḍen, l'État ilaq ad intervenir bac ad tɛiwen, des subventions, tout ça. Nekkni, l'État algérien ur tettɛawan ara. Ad twali même ugad yettuxellaṣen Sonatrach, ulac, kuli, Sṭif neɣ d Wehran neɣ kif kif akk. Ils ont tous le même problème, mais nekkni aql-aɣ deffir les joueurs la JSK, ad ttuxellaṣen, ttawin les primes-nsen, y a pas de problème. Il y a quatre joueurs qui n'ont pas demandé leur salaire. Bon, ḥuddu ḥunu fell-asen, parce que ẓran la situation, mais ttawin les primes quand même. Mais ad ttuxellaṣen ula d les joueurs-nni. Donc, ay Iqbayliyen, ilaq, on va être derrière la JSK s wacu. Kunwi diɣen taki di tmurt, ma yella wamek, la cagnotte, ilaq ad telḥu ciṭuḥ. Ilaq ay atmaten ad telḥu la cagnotte di tmurt, ilaq ad nejmeɛ ciṭuḥ di tmurt. Dagi di Fransa, ugad izemren akk ad ken-ihdu Rebbi. Il faut essayer mettre la main dans la poche. Ulac deg-s, mačči d lḥaǧa iweɛren pour 1 euro, 2 euros, 3 euros. De toute façon, yiwen ur k-iẓer ara, yiwen ur k-id-ittwali ara acḥal i d-tefkiḍ iṣurdiyen. Aql-aɣ aṭas yid-neɣ. Donc, ilaq ad nɛawnet. Ula ttxemmimem ikerri i lɛid, ur nemɛin ara, xemmet i la JSK. Ula ttxemmimem i lɛid, l'aḍḥa neɣ lɛid tamecṭuḥt neɣ amek i s-qqaren, xemmet i la JSK. Ula ttxemmimem i Remḍan, ad tazzalem ar les boucheries, ɣer zrabiya, xemmet i la JSK. D tagi kan i yesɛan azal. Ayen nniḍen akk, wellah ma yesɛa azal, ad wen-d-iniɣ la vérité. La JSK-agi, kkaten akk amek i ɣ-tt-sseɣlin, kkaten akk amek ara d-afen. Je suis sûr et certain, ils ont financé, ils ont aidé d'autres clubs, mais la JSK jamais. Ad twalim akk JSK tleɛɛeb mebla aṣurdi. C'est-à-dire les tribunes fermées. À huis clos, quoi. Tribunes fermées. Walaɣ ara nekkini amek ad skecmen iṣurdiyen bac ad xellṣen. Walaɣ ara nekkini diɣen takit anwa i izemren ad isupporti, ma kan mačči d nnif, kan mačči d nnif teqbaylit. Mellal-agi wamma ata iruḥ. A wen-yini a winnat, nekkini, je peux rien faire. Parce que ulac, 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 ur d-keččmen ara iṣurdiyen. Tura ma tebɣam, kul ma tleɛɛeb JSK Tizi Wezzu, yeɛni, kan ttrespektim akk, ttrespektim meḥsub tout ce qui est leqwanen. Ad trespektim le masque, ad trespektim les distances, ad trespektim daɣen takit ad d-nejmeɛ ciṭuḥ iṣurdiyen. D ayen yelhan. Mais ẓriɣ d lekdeb. Impossible. Parce que ma imarki le but, ad tewqeɛ akk waẓakin usuden, ayen, ad tewqeɛ akk d lekdeb, yeɛni, surtout lferḥ-nni, ma tmarki JSK, cukkteɣ ara meḥsub nezmer ad nrespekti leqwanen n wayen yeɛnan akk aṭṭan-agi i ɣ-ittabaɛen akka, i ɣ-iṭṭafaren. Voilà, tura, ma tebɣam ad nekcem les stades, ilaq ad nekcem les stades, ad nxelleṣ itikiyen, ad nejmeɛ iṣurdiyen, ad nxelleṣ les joueurs. Les joueurs-agi, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, ṣebren, ṣebren aṭas, c'est normal. Yernu ur ṣbiren ara aṭas, sɛan deux salaires kan. Deux salaires, les primes wwin. Voilà, la vérité, ma bɣam ad teẓrem la vérité. Ma ugaden akk yettprofitin akk, xeddmen les polémiques, la polémique, atan akka la grève, ayen, ur xdimen la grève. Il y a un seul joueur qui a été infiltré par les voyous, il commence à se déconner, aha nemsefham, ad ten-nezzenz am yiɣed, ad ten-nezzenz am uqelwac. Win i d-ifkan deg-s 20000 ḍeqqer akkinna. Teẓram akk anwa. En plus, acu nniḍen ad d-rniɣ, la JSK, ilaq ad teẓrem akk belli nneɣ, nwen akk, nettekka akk deg-s. Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.